Sejumlah pengusaha apotek dan juga masyarakat di wilayah Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat mengeluhkan dengan kelangkaan beberapa jenis obat-obatan. Kekosongan jenis obat di pasaran ini sudah berjalan 3 bulan saat pertama kasus pandemi kembali melonjak. Salah satunya toko apotek yang berada di wilayah pertokoan Pasar Cibadak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat. Mereka terus kekurangan stok obat karena kiriman yang dipesan dari distributor terus berkurang. Mereka hanya bisa mendapatkan 50% stok obat dari jumlah 100% yang dipesan. Kekosongan stok obat tersebut terjadi pada jenis obat flu batuk dan juga seluruh jenis vitamin yang bersifat bisa meningkatkan sistem daya tahan tubuh manusia. Berdasarkan pantauan di lapangan, sejumlah apotek lain pun terpaksa tidak menjual jenis obat antibiotik karena sudah tidak dapat kiriman barang. Jadi obat-obat nggak jual? Kami vitamin gitu, enak dorse, sebenarnya ada dokter. Ada tapi jarang-jarang dibatasi. Terus flu batuk paling ya. Terus barangnya gimana? Susah atau gimana? Dibilang susah, paling sekali-kali cuman ngirim paling 2 box gitu. Biasanya sebelum ada pandemi? Lancar. Lancar. Vitamin saya lancar sebelum masa pandemi. Karena ada pandemik jadi kurang susah, batuk kosong semua batuk. kosong ya? Kelangkaan obat-obatan ini disebabkan diduga karena lonjakan kasus pandemi dan juga masyarakat yang sangat antusias membeli jenis obat yang bisa meningkatkan sistem daya imun tubuh. Meski saat ini obat-obatan kekurangan stok barang, namun harga obat masih stabil. Insan Maulana Firdaus, Kompas TV, Sukabumi, Jawa Barat.